Фӏэхъус гуапэ фызох, си лъэпкъэгъухэ. Фщӏэуэ пӏэрэ ди къэралым щыпсэу цӏыхухэм и процент блыщӏрэ тхум я пщэдджыжьыр кофе ӏубыгъуэкӏэ зэрыщӏадзэр? Тыркум щыпсэу ди лъэпкъэгъухэм къыздахьауэ адыгэхэр абы йоджэ къэхьэуэкӏэ. Дуней псор къапщтэмэ, кофебжьэ миллиардитӏ махуэ къэс ираф, икӏи минитӏрэ пщыкӏубгъурэ лъандэрэ шеибжьэ лӏэужьыгъуэу къагъэсэбэпым нэхърэ ар куэдкӏэ нэхъыбэ хъуащ. Адэкӏэ дыкӏэлъывгъэплъ ди нобэрей гъащӏэм деж къэхьэуэм щиӏэ мыхьэнэмрэ абы ехьэлӏауэ къекӏуэкӏ ӏуэхугъуэ гъэщӏэгъуэнхэмрэ. Дуней хъурейм куэдкӏэ ипэ иту зэщӏалъэсами, кофер Урысейм къэсащ епщыкӏуханэ лӏэщӏыгъуэм. Пётр Езанэм и къыхэлъхьэныгъэкӏи убгъуауэ къыщагъэсэбэпу щӏадзащ. Лӏэужьыгъуэ куэд дыди къэунэхуа хъуащ. Къэхьэуэ хьэдзэ хьэжахэр къебэкӏрэ фошыгъур и мащӏэу е ар хэмылъыхэу, шэкӏэ зэӏыхауэ е шащхьэ хэкӏауэ, щхьэж и гум къищтэр къыхехри ӏэнэм пэротӏысхьэ. Гъуэгурыкӏуэу къэувыӏэхэу ар ӏэдэжу здэзыщтэхэри нэхъыбэжщ. Щӏэплъыкӏыныгъэхэм къызэригъэлъагъуэмкӏэ, цӏыху къэс махуэм кофебжьэу тху-хы иреф икӏи абы ящыщу зыгъавэу ефэр процент пщыкӏуий къудейщ. Адрейхэм къагъэсэбэп псывэкӏэ зэӏах лӏэужьыгъуэр. Пщэдджыжьым мис ар американо жыхуиӏэм нэхъ софэ, итӏанэ уже тӏэкӏу нэхъ слабэурэ софэ. Адэкӏэ-мыкӏэми а шэ зыхэт гуэрэ тӏэкӏу нэхъ сефэу жысӏэу. Пщэдджыжьым нэхъ дыкъегъэуш, нэгъуэщӏ сэ сцӏыхуэ нэхъ работэм тхуегъэхьэзыр. Кофер зэхуэдэу фӏыуэ ялъэгъуащ пщащэхэми щӏалэхэми. Япэрейхэр йофэр, ӏэфӏыр нэхъ къебэкӏыу, уеблэмэ ӏэфӏыгъэкӏи драфу, етӏуанэрейхэм нэхъ япэгъунэгъущ ӏуву гъэхьэзыра къэхьэуэр. Къудейуэ щефэхэри нэхъыбэщ. Махуэм щэ софэ, пщэдджыжьым, шэджагъуэм и пщыхьэщхьэм. Сыт нэхъыбэу къыхэфхыр? Капучинэ. Сэри капучинэ фӏыуэ солъагъу, сефэну. Пщэдджыжь пщыхьэщхьэ, в основном махуэм тӏэу хуэдэу софэ. Гукъыдэжыр нэхъ къеӏэт, настроение нэхъ къеӏэт, нэхъ лёгкэ ухъу хуэдэу къыпщохъу. Кофер езым апхуэдизкӏэ фӏыуэ илъагъути, Бодэщейдэс Къалмыкъ Марат мурад ищӏащ и лэжьыгъэри абы ирипхыну. Къэхьэуэ ефапӏи и къуажэ дыдэм и деж щиухуащ. Сызэрегупсысам нэхърэ даже нэхъыфӏу къыщӏэкӏа, цӏыхухэри къыщӏохьэ жагъэхьыншэхэмкӏэ. Нтӏэ, лӏэужьыгъуэ куэд мэхъур, сыт нэхъыбэу цӏыхухэр зыщӏэупщӏэр? Е псори зэдэкӏуэрэ? Псори зэдокӏуэ, уже цӏыхухэм зыхуейхэри къыщӏыхьэмэ, лӏыхэр нэхъ шэ хэмыту йофэ. Хъыджэбз фызхэр шэ нэхъ хэту йофэ. Сыт драфыр? Кофем сыт нэхъыбэу зыщӏэупщӏэхэр? Щӏалэхэр ауэдэу драфу щыткъым куэд, ауэ хъыджэбзхэр торт драф, трайфл драф. Тхыдэ гъуэгу къызэпызыча шхыныгъуэм жыӏэгъуэ, бгъэдыхьэкӏэ куэд къыдокӏуэкӏри, Марат мычэму ахэм ходжыхь, и лэжьыгъэм и дежи къыщегъэсэбэп, игъэхьэзыр къэхьэуэм фӏагъ нэс зэриӏэнуми хущӏокъу. ӏуву гъэва кофе лӏэужьыгъуэм псы и гъусэу ӏэнэм щӏытрагъэувэми щхьэусыгъуэ бжыгъэ иӏэжщ. Языныкъуэм ябж кофем ӏэпкълъэпкъым щӏиш псыр утефыхьурэ хэбгъэхъуэжын хуейуэ. Марати абы езым и еплъыкӏэ иӏэжщ. Зэрыжаӏэмкӏэ, тыркухэм кофе ящӏын щыщӏадзам псы дратти, хьэщӏэр кофе емыфэу псы ефэмэ, зэрымэжалӏэр къагурыӏуэт. И арат. Арауэ и причинэу жаӏэр, ауэ зыгуэрхэр нэхъ къахуищӏу жаӏэ псы тефыхьыжхэм. Нэхъ гъэщӏэгъуэныжыр къэхьэуэр ди зекӏуэлӏхэм я гъащӏэми къызэрыхэуварщ. Зекӏуэ гъуэгу тета шууейхэр къуажэм къыщекӏуэлӏэжкӏэ ныбжьэгъухэм языхэзым и пщӏантӏэм къыщоувыӏэр. Мамыщ Хьэзрэт лъэпкъ хабзэм тету и шынэхъыжь пэлъыт Къардэн Азэмэт шым кърегъэпсых, къэхьэуэбжьэ зырыз зэдеӏубыныр я гущӏагъщӏэлъу. Фӏэхъус апщий! Еблагъэ, шынэхъыжь, еблагъэ! Хъеркӏэ дынеблагъэ. Къызекӏуа, Тхьэм жиӏэмэ. Зи Алыхьым и фӏыщӏэкӏэ хъарзынэщ. Тхьэмахуэ ухъу. Фыкъеблагъэ, дэ фыкъеблагъэ, шынэхъыжь. Пхъэ гъурыр зыӏурызыдзэ мафӏэр напӏэзыпӏэм къызэщӏолыбэр. Мафӏащхьэкӏэ бгъэхьэзыра дэтхэнэ ерыскъыри ӏэфӏщ. ӏугъуэмэ мащӏэ зыщыу къэхьэуэр абы тепфыхьыжыным хуэдэ щӏым имытуи щӏалэхэм къытхуаӏуатэ. Замир Алыхьым дигъэбэгъухь, жьэгу мафӏэри мыужьыхыу, сыт щыгъуи пэрыплъхьэни. Тӏэкӏу дыщызекӏуэхэм дей, тӏэкӏу шууэ къыщыткӏухьхэм дей, ди ӏэлътымакъым мы зэрагъавэмрэ мы къэхьэуэ ӏыхьэм ди ӏыхьэ зырызымрэ имылъу гъуэгу дытехьэкъым. Фи фӏэщ мыхъумэ, Азэмэт феупщӏ. Аращи, хуабжьу икӏи сфӏэфӏщ, икӏи си гуапэщ, мис мыуэду пхъэмафӏэкӏэ гъэвауэ, нэгъэсауэ къэхьэуэ екӏу. Лыгъур тӏэкӏу пшха нэужькӏэ, хьэлыуэ тӏэкӏу пшха нэужькӏэ, моуэ уи гукъыдэжхэр нэхъ къызэщӏиӏэтэну, пшхар игъэтӏысыну, тепфыхьыну щӏым иткъым. Гъэщӏэгъуэнщ нобэ адыгэ щӏалэхэм лъэпкъым ижь-ижьыж лъандэрэ къыдекӏуэкӏ лыгъурымрэ къэхьэуэмрэ зэдекӏуу зэрабжыр, зым и епэрымэм адрейм ейр пщигъэгъупщэу гурыхь дыдэу къызэрызэдекӏуэкӏыр. Мыр дэ сэ щызгъавэм дей Тхьэм жиӏэмэ, ӏэмал имыӏэу тӏэу зыкъызогъэӏэт. Ещани зыкъезгъэӏэтынут, ауэ схурикъужкъым, сежьэжыфкъым. Моуэ зэ сеӏубарэ джыдыр сохъури, ещанэм схущӏыхьэжкъым. Уэ зыкъиӏэтам иджы. Тӏэкӏу доушри, моуэ тӏэкӏу къыщӏэпщэ. Кӏэщӏу иджыри зэ зыкъыдогъэӏэтыжри, Азэмэт. Айт абы. Ей, ещанэ сеуэным, нобэ сыгузавэкъым. Иджы зэ моуэ тӏэкӏу зегъэгъэпсэхуи. Зэманым декӏур лӏыфӏщ жызыӏа адыгэм и гъащӏэми къыхыхьащ дуней псом щызэщӏэлъэса къэхьэуэр. Абы лъэпкъ шхыныгъуэхэм щӏыгъуу зэныбжьэгъухэр зы ӏэнэм щызэрешалӏэр, гъуэгурыкӏуэхэр къегъэувыӏэр, епэрымэр къызыпих и зы ӏубыгъуэр яхущыщӏэу. Икӏи я ӏэпкълъэпкъыр псынщӏэ хъуарэ я гукъыдэжыр къиӏэтауэ, я махуэм адэкӏэ пацэж. Ди пщэдджыжь нэтыным адэкӏэ пыдощэ. Нобэ ди студием и хьэщӏэщ спорт лӏэужьыгъуэ куэдым ехъулӏэныгъэ хэлъу зезыпщыт, абы прокурор ӏэщӏагъэри дэзыхь Уэтар Азэмэт. Азэмэт, уи пщэдджыжь фӏыуэ бжыдоӏэ, еблагъэ. Уэ илъэс куэд дыдэ щӏауэ дыпкӏэлъоплъ, спортым хуабжьу жыджэру ухэтщ. Дзюдомкӏэ, самбэмкӏэ мастер спортыр бгъэзэщӏа куэд щӏауэ. Иджыблагъэ илъэсым и кӏэм Санкт-Петербург деж щызэхэта джиу-джитсумкӏэ дунейпсо чемпионатым дыщэ медалри къыщыплъэща. Хэт уезыгъэсар, мис апхуэдэу ерыщу уи ӏуэхум упэрыту, мы спортым ухэзышар хэт, езыр тӏэкӏу и гугъу къытхуэщӏыж. Сэ илъэсихым ситу щӏэздза, бэнэкӏэм схуагъэсэн щӏадза Пщымахуэ Аюб дей. Къапщту щытмэ, ди республикэм джиу-джитсум теухуауэ спорт клуб, спорт школэхэр щыӏэу щытакъым. Дзюдо самбэм а зэрыжыфӏам хуэдэу сыхэтурэ мастер спорта срихъуа, си тренерым и хьэтыркӏэ. Бэнэкӏэ сезгъэсар даже джиу-джитсум сыкӏуэжа щхьэкӏэ, все-таки самбэмрэ дзюдомрэ сызыхуагъэсара сызэрыбанэр. Абы къысхалъхьа навыкхэращи, ар псори зи фӏыщӏэр Аюб Пщымахуэращ. Сыт езыр зэзыпхыр а бэнэкӏэ зэуэкӏэ псори? Бэнэкӏэр къапщту щытмэ зыщ, самбэмрэ дзюдомрэ ущыту нэхъыбэрэ время къыуат убэнэну. А джиу-джитсум и щӏагъым уеха иужькӏэ укъамыгъэувыӏэу уагъэбанэ. Апхуэдэ къабзэу болевойхэр, удушающэхэр, сытхэр псори зыщ, практически зыщ. Система оценок урысыбзэкӏэ жыпӏэмэ зыщ. Уэ нэхъ пфӏэфӏыр сыт зэпщытыну? Е псори узэхуэдэ хъуа мы илъэсхэм? Мы гъэр къапщтэмэ, Урысей зэпеуныгъэм етӏуанэ сыхъуащ. Арати, хуэмурэ абыкӏи сэ сцӏыхурэ ӏэщӏыб сыщӏкъым, абыкӏэ зэрызгъэзэжыным сыпылъ, абы все равно тренировкэ ирызощӏ. Нобэ спортзалым сыкӏуэми, сызэрылажьэр именно самбо дзюдора. Иужьрейуэ узыхэтам Санкт-Петербург де щекӏуэкӏам тӏэкӏу тепсэлъыхьыну сыхуейт, зэрыжаӏамкӏэ абы минитӏым нэблагъэу спортсменхэр хэта. Гугъу дыдэу щыта зэрыхъумкӏэ зэпеуэныгъэр тӏэкӏу къытхутепсэлъыхьыж ар зэрекӏуэкӏам. Дунейпсо зэпеуныгъэ къекӏуэкӏам теухуауэ жыпӏэмэ, абы илъэс къэскӏэ Россием деж щрагъэкӏуэкӏ, мыбы цӏыху къыдэплъым къагурыӏуэным папщӏэ жыпӏэн хуей. Эмиратым деж щрагъэкӏуэкӏ илъэс къэскӏэ чемпионат мира. Абы пэмыщӏыжу ар зы версие. И абы пэмыщӏыжу иджыри ACB джиу-джитсу версие мыдей Россием щыгъуэкӏэ щрагъэкӏуэкӏыу. Дунейпсо зэпеуэныгъэр абы мы гъэм е Москва дей здрагъэкӏуэкӏыр Крокус Сити Холлым, е Санкт-Петербург. Санкт-Петербург дей мы гъэм екӏуэкӏам ахуэдэ къабзэу цӏыху куэд къекӏуэлӏа, ауэ пэж жыпӏэн хуей нобэ мы къэралыр зыхэтым теухуауэ къэрал куэд къэкӏуэфакъым. Цӏыхур тӏэкӏу нэхъ мэщӏа нэгъабэ елъытамэ. Ауэ абы щхьэкӏэ гугъу дехьын хуей хъуа. Къапщтэмэ, езы зэпеуэныгъэ къекӏуэкӏам Первэ схваткэм, первый кругым сысвободну щыта, иужьрей тӏум сатекӏуа по баллам, финалыр нэхъ хьэлъэу къыщӏэкӏа. Уже плӏэ дызэпэщӏэхуагъыххэ, мис еплӏанэ мис иджысту дызэпэщӏэхуа, иджы сызэбэнам финальнэ схваткэм, дыщэ медалым щхьэкӏэ сызэбэна щӏалэм. Арати, принципиальнэу щытщ а схваткэр, абы зыщыгъуэкӏи буквально там зы балл нэхъ имыӏэу и зэхуакум арат зэрызэбгрыкӏри. Дополнительное время, основное времяр 0-0, зыми зыри текӏуар определить яхуэщӏакъым. Дополнительное время уже, ну, до первой оценки, урысыкӏэ жыпӏэмэ, абдей уже сытекӏуэфа. Дэ сыт хуэдэ зэпеуэныгъэми ущӏэкӏуэр шэч хэмылъу текӏуэныгъэщ, ауэ абы къинэмыщӏауэ сыт къыуитыр уэ мис а спортсмен нэгъуэщӏхэм уащыхуэзэкӏэ, сыт щыплъагъур, сыт уэ зыхэбубыдэр уи щхьэкӏэ? Хамэ къэрали ущикӏкӏэ, дэнэ къикӏа спортсмен нэгъуэщӏхэм хамэ къэрал дэнкӏи дуней псом къикӏауэ щызэхуэскӏэ, псори зы бзэкӏэ узэпсэлъэн хуей мэхъу. Зы бзэкӏэ ущыпсалъэкӏэ ар английский язык нобэ жыпӏэмэ, пцӏыхун хуей, пщӏэн хуей, нобэ уже сабийхэм сащыхуэзэкӏи, яжесӏэр ара обязательно ар изучать пщӏын хуей, абы фыхущӏэкъуу щытын хуей. Амырамэ цӏыху фыхуэзэмэ, зы щӏыпӏэ дей за пределами ди къэралым фикӏмэ, гугъу фехьыну. Аращи, мис ахуэдэу ныбжьэгъу къыпхуохъухэ. Нобэр къыздэсым ди ныбжьэгъугъэм дыкӏэлъоплъ, зыгуэрым жыӏэу догъэлъапӏэ, доӏэт. Хэт сыт къехъулӏами, къемыхъулӏами дызопсалъэхэ. Сэ апхуэдэм зэпеуэныгъэм сыкӏуауэ сыкъэкӏуэжа иужькӏэ, аргуэру иджыри сахуэзэну сыхуейуэ, нэхъыбэ иджыри тренировкэ сщӏыну сыхуейуэ, моуэ сэ сцӏыхурэ. А сэ сцӏыхур мыткӏэ язгъэлъагъужу, язгъэцӏыхужу, цӏыху сэ къызбгъэдэтхэм язгъэцӏыхуну сыхуейуэ, мис ара къызитыр абым. Апхуэдэ качествэ, апхуэдэ чувствэ къыщыуиткӏэ, нэхъри упсэуну ухуей, нэхъри укӏуэтэну ухуей, нэхъри нэхъ сэ сцӏыхурэ. Псом теухуауи в любом аспекте зыгуэрым жыӏауэ, нэхъри нэхъыбэ къэпцӏыхуну ухуейуэ щытщ. Ди лъэпкъэгъухэм куэдрэ уахуэзэрэ а зэпеуэныгъэхэм и дей? Зэпеуэныгъэхэм ACB-м куэдрэ сахуозэ. Тыркум къикӏыу къыщыкӏуэкӏэ иджыри зэи сахуэзакъым, дэ ди лъэпкъым щыщу зыгуэрэ къэкӏуауэ. Иорданием щыщу буквально там единицы банэхэр. Гъатхэм Алыхьым жиӏэмэ, зэпеуэныгъэ щыӏэн хуейщи, Турцием, Стамбул дей. Сэ сызэрегупсысыр аращи, дэ ди лъэпкъэгъу гуэрхэри щыӏэну къыщӏэкӏын абы. Лэжьапӏэмкӏэ зэрысцӏыхумкӏэ къыппаубыдкъым, яфӏэфӏу щытщ мы зэпеуэныгъэхэм узэрыхэтыр. Сэ мы зэхьэзэхуэ мыстхэм сазэрыхыхьэр свободное время сиӏэмэ, выходной день гуэрым техуауэ сыту техуэмэ. Амырамэ, сэ си работэ къэзгъанэу зыми сиутӏыпщынукъым, ар зыми къыгурыӏуэнукъым. Балигъ узэрыхъу лъандэрэ мы узэрыбанэ илъэсхэм нэхъ гугъу дыдэу сыт хуэдэ зэпеуэныгъэ уэркӏэ щытар, нэхъ псынщӏэ дыдэу сыт хуэдэ къэпхьар ахэм ящыщу? Зэи сщымыгъупщэныр первэ дыдэу дунейпсо зэпеуэныгъэ къэсхьара, 2016 год. Ар сцӏыхукъым абы. Дауэ зэрыжысӏэнур, ар пхужыӏэнукъым псалъэкӏэ, ар испытать умыщӏауэ, уи фэ дэмыкӏауэ ар жыӏэгъуей. Укъокӏуэри, уобанэри, щэ сыбанэри, зэрыхъуари къызгурымыӏуэу къысӏэщӏэщӏыхьауэ пӏэрэ мыр хьэмэрэ дауэрэ хъуа жоуэ щэ, мис апхуэдэу зэфӏэкӏри ӏуэхур сыкъэкӏуэжати, абы иужькӏэ уже нэхъ гугъу сехьурэ кӏуа. Нэхъри нэхъ хьэлъэ хъуурэ макӏуэ. Сэри си ныбжькӏэ нэхъ щӏалэ сыхъужкъым, нэхъри хокӏуатэ, хуэмурэ уже щыдгъэтыжыну хуей дэри. Нтӏэ щыбгъэтыжыну? Сыт уи мурадхэр? Мы гъэм иджыри сыбэнэнущи, уже зы щӏыпӏэ сыкърагъэблэгъа сыбэнэн хуейуэ мыдей ди къэралым турнир щрагъэкӏуэкӏын хуейуэ, международный статус иӏэу. Абы сыщыбэнэнухэщи, иджыри может быть, жыпӏэмэ, сыувыӏэжыну къыщӏэкӏынт, ауэ поясная система иӏэ джиу-джитсум. Поясная система иӏэщи, с белых и потихоньку ухуэмурэ хужьым щыщӏэдзауэ удокӏуейри, а пояс фӏыцӏэр къысщӏалъхьамэ щызгъэтыжын хуейуэ аращи зэрыщытыр, сызыхущӏэкъури аращи, абы уже мис къэнэжа щыӏэжкъым мы гъэм. Алыхьым жиӏэу къэсщӏапхэмэ, абыкӏэ сыухыну къыщӏэкӏ. Сыт узыхэтын хуейр? В принципе, сэ уже сызыхэтыну хъуам сыхэта, ар къызатыным папщӏэ къэсхьынуӏэми къэсхьа, ауэ тӏэкӏу жьыӏуэ иджыри. Илъэситӏым и кӏуэцӏым къызатын хуейуэ щытщи, ну, зы илъэс блэкӏа, иджыри мы илъэсым сыбэнэн хуей. Мы илъэсым иджыри сахэтынущ мы турнир щекӏуэкӏхэм. Алыхьым жиӏэу а зэрыжысӏам хуэдэу къыздэхъумэ, сикӏыфмэ, хамэ къэралым мы гъэми сикӏынущи, сыбэнэну, мы гъэм сыбэнэну иджыри. Ауэ Алыхьым жиӏэмэ, абыкӏэ щыкъэтышын хуейуэ къыщӏэкӏын ирикъунщ ари хуэмурэ. Сыт зыхуэныкъуэр спортсменыр къарум къинэмыщӏауэ и лъэр быдэу увын папщӏэ? Режим итын хуей спортсменыр обязательно, особенно в молодом возрасте. Сабий укъыщыхъум дей илъэсихым мес сэ сыратри укъэкӏуа, нэхъапэ илъэсихым дей уэ къыбгурыӏуэкъым тренировкэм тренерым къыуитри, нэгъуэщӏри укъокӏуэри зыбгъэкӏэрахъуэу уилъ, удопкӏей, укъопкӏых, къыбожыхь. Ауэ ауэрэ-ауэрэ хуэмурэ ухрагъэлъасэри, иужькӏэ уже режим гуэрэ уиувэн хуей. Абы уимыту хъунукъым. Цӏыхур Зыгуэрым жиӏэу без вредных привычек, вовремя тренировкэ ищӏу, вовремя жейуэ, ишхыным щымыщӏу, дахэ цӏыкӏуу сабийм хэплъхьэн хуей до определенного возраста. Тӏанэ хуэмурэ это уже в совокупности езым уже къигъэзэжу щӏедзэ. А сабийм хэплъхьам тӏанэ со временем езым уже къегъазэ. Поэтому нобэ сабийхэм аракъэ жысӏэр спортзалым ущӏыхьэмэ, Си жагъуэ цӏапӏэ мэхъу сабий апхуэдэу куэд щӏэткъым. Сабийр ныбжь гуэрым щынэсым де, псалъэм папщӏэ, еджапӏэр къиухыу щыхуежьэм де, адэ-анэхэм я еплъыкӏэр ара? Къащохъу ар еджэныгъэм дамыхьыфыну, спортыр зэран къахуэхъуну. Уэ ущапхъэщ спортыр еджэныгъэми ӏэщӏагъэм деи зэран зэрымыхъур. Абы тӏэкӏу къытхутепсэлъыхь. Япэ ибгъэщын хуейр еджэныгъэращ, ар занщӏэу жыпӏэн хуейщ. Уемыджауэ пари хъунукъым, цӏыхум профессие гуэрэ игъуэтын хуей. Еджам пэмыщӏу еджэ, еджэным зэран хуэмыхъуу спортым пыщӏауэ щытыфмэ, Алыхьышхуэ къытхуэупсэри, сэ сцӏыхур апхуэдэу гъащӏэм сэ къызита хъуа. Ӏэджэми апхуэдэ возможность яӏэ, ауэ яӏэу яцӏыхукъым даже. Ар пцӏыхун щхьэкӏэ упэщӏэувэн хуей а ӏуэхум, упэщӏэмыувауэ дауэ зэрыпцӏыхунур? Аращи, захузогъазэри, мис нобэ къыдэплъхэм даже яжесӏэнур ара. Обязательно время яӏэ къудеймэ, Кином мыкӏуэу, урамым темыту, ныбжьэгъу хуэзу, спортзалым згъэкӏуэну хэт зэм. Уи гъэсакӏуэу щыта, ноби уепсалъэу къыщӏэкӏын, уэри Пщымахуэ Аюб дэ куэдрэ дыхуозэ. Упщӏэ щеткӏэ, спортсменыр нэгъуэщӏу сыт зыхуэныкъуэр жытӏэмэ, адыгэ хабзэм тету бгъасэмэ, и гъащӏэр адэкӏи тэрэз мэхъу жеӏэ. Абы къыпхилъхьахэм щыщу, къыбжиӏахэм щыщу сыт зыхэбубыда нобэ? Псори зыхэдубыда нобэ дызэрыфлъагъуу Илъэсихым цӏыхум укъыщищтэкӏэ, уигъэсэн щыщӏидзэкӏэ, абы узыхуей, дэ, например, Аюб Пщымахуэ къэсщтэнщи, дэ дызыхуигъэсар в первую очередь жыпӏэн хуейр бэнэкӏэракъым. Дэ ди тренировкэхэр зэрыщӏидзэу щытар хабзэм теухуауэ, мыпхуэдэу пщӏын хуей, мыпхуэдэу пщӏын хуей, нэхъыжь щыӏэ, нэхъыщӏэ щыӏэ, уздэтӏысынри, уздэтэджынри, жыпӏэ хъунури, къекӏури, къемыкӏури, укъыкӏэрыху зэрымыхъунури, ну, псом теухуауэ дигъасэу щыта. А езыми жиӏэу щыта ар щыгъуэкӏи, сэ сыхуейкъым фэ чемпион фхъунури, нэхъапэ цӏыху фхъун хуей, жиӏэт. Утыкушхуэхэм фыщихьэм и де къахэщрэ мис а адыгэ хабзэр зыхэлъхэр, зезыхьэхэр? Щхьэж къэрал къикӏа цӏыхум езым хабзэ гуэрэ яӏэжу къакӏуэу къыщӏэкӏынщи, абы яфӏэнормальнэ зыгуэру защӏмэ, или там мыр къокӏу, мыр къекӏукъым. Дэркӏи определенные рамки есть, мыбы мыр пщӏэ хъуну, мыр хъунукъым, мыпхуэдэу зыпщӏын хуей, мыпхуэдэу цӏыхум ухущытын хуей. Къагурыӏуэну, къагурымыӏуэнуми, дэ ди адыгагъэ зыдохьэ, дэ къытхалъхьар ядогъэлъагъу. Адэкӏэ цӏыхухэм дызэреплъымкӏэ, мис общаться къыддащӏыну хуей, далъагъуну хуей, значит, наверное, зыгуэрэ ягу ирихьу къыщӏэкӏын ядгъэлъэгъуам щыщуи, ар куэд и уасэщ. Азэмэт, дэ ноби утыкум уитщ, иджыри адэкӏэ зыгуэрхэм ущӏохъуэпс зэрыжыпӏамкӏэ. Уи махуэр дауэ къызэрежьэр, дауэ зэрыкӏуэр езыр? Пшхым ехьэлӏауэ, спортым хуэгъэзауэ, тренировкэ щыпщӏхэм ехьэлӏауэ, дауэ зэрыкӏуэр ар? Псори бышх хъунукъым. Пщыхьэщхьэм, пщыхьэщхьэ шхэныр ӏузох. Пщэдджыжьым, си пщэдджыжьыр зэрыщӏэздзэр, мис нобэрей пщэдджыжьыр зэрыщӏэддзам хуэдэ къабзэу кофекӏэ щӏыдодзэ. Абыкӏэ щӏыдодзэри шэджагъуэ нэгъунэ сышхэкъым. Шэджагъуэм сошхэ, итӏанэ сыхьэтыр блым соух си шхэнри, адэкӏэ шэджагъуэ нэгъунэ адрей махуэм нэгъунэ сышхэкъым. Амырамэ. Есть расположенность, вес къызощтэ, нэгъуэщӏ формэм сикӏыну занщӏэу. Ауэ тхьэмахуэм щэ стабильну спортзалым сокӏуэ, обязательно сымыкӏуэну ӏэмал иӏэкъым. Умыхьэзырмэ укӏуэну смысла нет. Лӏо абы укӏуэрэ сыбэныну жыуэ укӏуэу, ауэ жьы пхуэмышу, уэ пщӏэну узыхуейр-тӏэ пхуэмыщӏу, формэ уимыту абы укӏуэкӏэ мыхьэнэ иӏэкъым. Е щыбгъэтыжын хуей, уже е пщӏэмэ, уже до конца пщӏэн хуей. Ди нобэрей нэтыныр пщэдджыжьым теухуа, Азэмэт. Сыт цӏыхухэм ди лъэпкъэгъухэм захуэбгъазэу яжепӏэнт? Дауэ къыщӏэбдзэмэ уи пщэдджыжьыр уэ уи махуэр фӏы щыхъур? Махуэр фӏы щыхъунур уи нэ зэтепха иужь нэхъыжь уиӏэмэ, уи нэхъыжьхэм пщэдджыжь фӏыуэ яжепӏэу, махуэфӏ Алыхьым къыуит жо жыпӏэу махуэр щӏэбдзэмэ, сэ сцӏыхурэ цӏыхум ущыгуфӏыкӏыу уэ яптыра езым къыуатыжынри, мис ауэдэу зыгуэрым и жыӏауэ на позитиве щӏэбдзэн хуей махуэри, псори уэ заряжать пщӏыуэ щытын хуей, положительные эмоции, поэтому махуэфӏ ара зэрыщӏэвдзэн хуейри, махуэфӏ Алыхьым къывит псоми жызоӏэ. Азэмэт, Тхьэ уигъэпсэу, адэкӏи махуэфӏ Тхьэм къыуит, узыщӏэхъуэпсу хъуар Тхьэм икӏэщӏыпӏэкӏэ къыуигъэхъулӏэ. Тхьэ уигъэпсэу. Къыдэплъа псоми фигу къызогъэкӏыж, нобэ ди студием и хьэщӏащ спорт лӏэужьыгъуэ куэдым ехъулӏэныгъэ хэлъу зезыпщыт, прокурор ӏэщӏагъэри абы дэзыхь Уэтархэ Азэмэт. Махуэфӏ Тхьэм къывит си лъэпкъэгъухэ.